Akailiya da, o borok dini mwkhang nainani norok, akailiya da, akailiya da. Thui selengma chwngsa. O bwrwi sibak sibak abuk abuk ni kok sanai ni photo rok para borok kisa details rohor bai le ano, please. Details rohor di kisa. Tau Dipok, obo Khowai digi wngman hai se. Chalthagra bisi. Laite sangnai, bo budumno kasukha budumnai hai se. Recently no khnawano, nokni nokhor thammani, bazar thammani, wngtwi wngmani, kiphilya rok hinwi ta chance kwbang tongo. Sipak mwkhang hai akai kha, boni mwkhang mang si nuksu, kisa kheno motha, kisa kheno motha, ani sipak ni motha. Kisa Riyang rok singano Riyang, Riyang kok koyo, o bwrwi risi Riyang wngnai, Riyang jwngma wngnai. Riyang bru, bru jwngma rok wngnai, bru, bru swngnai wngnai koi. Bru hai kai kok kisa koila ha bole. Thansa, thansa, ani sipak ni thansa akai sukha. Pradyut ni Tipra Motha rok ni photo nainani akai sukha, picture nainani bihiya rok lachiya rok akai liya da norok. Abono abo, abono abo thui Tipra Motha thansa thui. Pradyut ni business tamo ba sipak phalnai, lwi phalnai business. Pradyut ni business, sipak phalnai business. Kisa Riyang rok singano Riyang, Riyang kok koyo, o bwrwi risi Riyang wngnai, Riyang jwngma wngnai. Riyang bru, bru jwngma rok wngnai, bru, bru swngnai wngnai koi. Bru hai kai kok kisa koila ha bole.